Croeso i sialens bwysa heb dwylo. Y gêm ydy, da chi'n cael donuts a da chi ddim yn cael isio dwylo chi i bwysa fo. A pwy bynnag sy'n gorffen y donuts gyntaf sy'n ennill y gêm. Oh my god. Ti'n licio fo? Ie. Ie. Mae hwn yn neis. Oh, mae hyn yn well nice. Oh, ie, ti di ennill. Come on, Imogen, quick. Yes! Yes!